Vawlei cungah Islam a ṭhawnnak bik le a tamnak bik ram hi khuazei ram dah a si ti u si law, Iran ti khawh a si hnga. Iran hi vawlei cung Muslim biaknak vialte i a hrampi, a laifang kan ti lai cu te, a suttungpi a si i, Islam Muslim biaknak, Muslim hna caah cun Iran cu bochanmi le hngatchanmi ram pakhat si. Asinain atu ah hin thawngpang kan zoh tikah Iran ah hin Khrihfa hi tam taktak an karh. Nifatin te Khrihfa hi an karh chin thluahmah, cucu zei ruangah dah a si ti kha tutan thawngpang chimnak ah hin tlawmpal in zoh khawh le hrawmh khawh kan van zuam hna lai. Pathian zaangfahnak in June thla ni 4 zanlei kan phan i, Kawlram lei ah cun June thla ni 5 zinglei a si lai. Vawlei cung kan zoh tikah thawngpang tampi a um i, cu thawngpang tampi hna chungah cun tutan ah hin pakhat hnih te kha kan caah theihtlai le ṭhahnem dingmi te kha ka van thim i, cucu kan hrawmh hna lai. A hramthawk a dongh tiang lungsau tein na rak ngaih dingah khan sawm kan duhmi si. A pakhatnak thawngpang te cu kan zoh dingmi cu mah hmanthlak ka van langhtermi te hi si lai i, van zoh u law, kehlei hmanthlak le orhlei kap hmanthlak hi hmanthlak pakhat asinain tampi ai dang te. Hihi zei bantuk hmanthlak a si kan ti si ahcun American President umnak inn, inn rangpi White House timi kha a si i, hihi zoh u law, hi hmanthlak hi ram a hringmi pawl umnak mu kehlei kap hi, kha hlan i White House inn hmai, inn hnu, a kiangkap umtuning a langh ning si. Ai dawh ramhring a um, cun khi pangpar phuntling um ti. Asinain khi kalei orhlei kam hi van zoh u law, khi inn rangpi hmai ah thil pakhat an tuah, inn pakhat an sak. Cu inn cu zei a si? UFC outdoor, UFC i thonghnak ding hmun a si i, hihi tu i American kum 250 tlin lawmhnak ah siseh, US President a ṭuan liomi Donald Trump kum 80 a tlin lawmhnak ah siseh, hihi White House hmai ah khan hi UFC thonghnak innpi hi an sakmi si. Le mah hlan a sining khi zoh u law, ai dawh ngaingai i rumra a um, cun limhang zong a um. Asinain atu UFC inn, UFC i thonghnak inn an van sak tikah khin White House khi zei kan ti lah, rumra um lo ngai, limhang um lo ngai, a zoh a chia ngai. Vawlei cung ram ṭhawng bik le ram ngan bik timi President innpi hmai ah atu bantuk hnok ngai le vei ngai, tuai ngai in khua an sakmi le inn an sakmi le khi a rak um ciami pangpar, hmun ṭha, hmun nuam, hmun dawh pawl an hrawh dih i khi bantuk in an van sakmi khi minung tampi nih cun a herh lo tiang in hi thil hi a tuah tiah soisel kha a tong ngaingai. Hi UFC outdoor saknak ding caah hin tangka a dih ding hi million 60 a si ti si mu. Cu million 60 cu aho nih dah a liam? White House nih maw liam? US cozah nih maw liam? President Trump nih maw liam? Si lo. Cucu UFC i parent company, UFC a ngeitu company kan ti lai cu te. Cucu company pakhat a um i, cucu TKO Group Holding ti si le an president hi Mark Shapiro si. Le hi TKO Group Holdings Company nih hin hi White House hmai i UFC outdoor pi an saknak ding a dihmi hi a liam lai. A liam cu amah, tu an sak cu amah cang cu mu le June thla ni 14 ah hika hin vai kha hi UFC thonghnak kha hika hmun in tuah ding a si. Hi White House hmai i thonghnak ah hin Joshua Van zong kha sawm a si timi kha kan rak theih i, Laimi dirhmun ah cun sunglawi taktakmi, a sang taktakmi Laimi dirhmun lawng hmanh a si lo. Ti vawlei cung dih huap zong in a ropui taktakmi sunlawihnak pakhat a si i, Joshua Van zong kha Pathian nih damnak ṭhawnnak pe seh law, hi White House hmai UFC event ah hin zohdawh tein mi lungthin la kho in ai thawng khawhnak hnga ding caah khan thla tu kan campiak cio hna lai timi te zong kha van chim chih ka duhmi si. Le atu TKO Group Holdings Company President Mark Shapiro nih a chim ning ah khan cun hi White House hmai i UFC thonghnak kan tuahmi hi tangka hawlnak caah a si lo, tangka hmuhnak caah a si loin, American President kum 80 tlinnak lawmhnak le American ram kum 250 tlin lawmhnak ah, kan tuahmi si ti kha media sinah khan a chim. Minung tampi nih soisel hmanh hna sehlaw, hi saknak ding kong he pehtlai in, US cozah nih tangka fangkhat hmanh a dihmi um lo. Cun, khi UFC event a dih khan ṭha tein an thilri vial an lak dih lai, an hrawh ṭhan lai i a hlan bantuk te khan dawh te le rem tein an tuah ṭhan ko lai ti kha, TKO Group Holdings Company lei nih khan cun, media sinah an chimmi si. Mah hmanthlak te he atu lio US ahcun a lar ngaimi le, mi nih ceihphai tong ngaimi a si caah khan mu, mah te kha theih konak ah khan pakhatnak ah van in hrawmh hna ka duhmi si. Cun Iran lei thawngpang ka van zoh lengmang tikah hin, lung a hmui taktakmi thawngpang pakhat a um. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun mah te hi a si. CBN News a van ṭialmi a si i, CBN News hi Khrihfa thawng vawlei cung i, Khrihfa ṭhanghnak maw, Khrihfa he ai pehtlaimi thawngpang, tampi a ṭialmi an si i, Christian Broadcasting Network ti si le, hi an thawngpang ṭialmi hi ka rel lengmang. Nihin ni an van ṭialmi thawngpang ah cun lung a hmui tukmi cu zeidah a si kan ti si ahcun, Iran ah hin amah Muslim biakinn, mosque timi kha mu, mah Muslim biakinn hi tampi an khar e, a thong in an khar e ti. A ruang cu Khrihfa kha an karh tuk i Muslim hi Iran ah hin a tlu thluahmah ti. Cucaah, Iran ah atu hi Khrihfa tampi an karh. Thawngṭha ngaingai si i lung a hmui ngaingaimi zong a si fawn. A ruang cu Iran cu vawleicung Muslim Islam biaknak caah hin a biapi ngaingaimi ram a si. An uknak zong khi biaknak he, cozah he cawh in biaknak i hruaitu sang bik nih mu, an hruaimi ram a si cu. Cutikah khi cu tlukin Islam a ṭhawngmi le Islam ca a biapi, Muslim ca a biapimi ram cu atu ah Khrihfa an karh thluahmah i a luanciami kum 2025 lio ah khan vawleicung cazin, hi bantuk lei hlathlainak cazin tampi nih a langhter ning ahcun, Iran ah hin Muslim za ah 99 hi Muslim an si i, za ah pakhat te hi zatuak pakhat te lawng Khrihfa an si ti si. Tahchunnak ah million 100 va um hna sehlaw, million 1 lawng khi vai um si ding si. Khrihfa an si lai i, million 99 khi Muslim an si lai tinak si. Le 2025 tiangah khan Khrihfa hi Iran ah hin an tlawmter rih. An um lo si lo, an um ko si nain an tlawm. A million an tling lo. Asinain atu ah hin Khrihfa hi Iran ah hin million 2, 3 dengmang an phan men ti atu CBN News in a van chim ning ah hin mu. Zeiruang dah si timi kha an van ṭial chih ning ahcun tahchunnak ah, Open Door hei ti bantuk, cun Elam Ministry hei ti bantuk, pawl nih an van ṭial ning ahcun zeiruang dah atu tlukin, Iran ah hin Khrihfa an karh ti si ahcun a pakhatnak cozah hruai ning le uk ning ruangah a si ti si. Cozah nih khan Khrihfa le Islam, Muslim timi kha thleidannak fakpi in a ngei i Khrihfa pawl kha a hrem lengmang hna. Khrihfa cu hremnak paoh ah a ṭhawng chinmi biaknak. Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah an hrem deuh hna tikah an ṭhawng deuh, an karh deuh. Cucaah cun Satan cu a fim tuk ve ko. Khrihfa hi ka hrem hna si ahcun an ṭhawng deuh caah a hrem in hrem loin a lem in ka lem hna lai. Lemnak ding lam tu kha a kawl. A phunphun in chaw le va in, nomhnak in, zu le sa in mu. Cu lawnglawng cu Khrihfa Satan in Khrihfa a hrawh khawh ti si. Hremnak in cun Khrihfa zeitik hmanh ah Satan a hrawk kho lo. Vawleicung tuanbia, Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah China te hna, khi tluk in communist ram ah Khrihfa zei ruang thla an karh. Cozah nih a khenkham hna, a hrem hna, tlaih hna, thong a thlak hna. Asinain an ṭhawng deuh deuh, an karh deuh deuh. Cu bantuk cu Iran ah Khrihfa a karh tuknak a ruang hi a pakhatnak bik cu Muslim Islam cozah nih Khrihfa kha a hrem tuk hna, a tlaih tuk hna i harnak a pek tuk hna. Cucu annih nih thazaang laknak le lungṭhawnnak kha an hman i, khata khan an hawikom hna sinin thawngṭha, an hawikom hna sin thawngṭha an chim thluahmah, an chim thluahmah a donghnak ah cun, Muslim tampi kha Khrihfa ah, an let i. Cucu minung tampi kha an van khi hmanthlak an van langhtermi hi Iran ram chung Khrihfa mu, underground church khi a thli thup Khrihfabu an si i, an hmanthlak zong khi an hmaite khi, an langhter lo kha mu. Zeiruang dah kan ti si ahcun an caah ṭihnung tuk rih. He thla an cam, Pathian sinah lunglawmhnak bia an chim. Iran khi Khrihfa ram si dingin atu Iran Khrihfa pawl nih biatak tein thla an cammi a si. A si lai lo ti chim khawh a si lo. Atu tampi an karh thluahmah. An Pathian biaknak inn mosque zong kha tampi an khar thluahmah cang ti. Europe ram te hna i Khrihfa biakinn an khar thluahmah bantuk khan Iran ah cun Muslim biakinn an khar thluahmah e ti si. Cucu ka ruahnak men le ka chunmang men ka chimmi si loin CBN News nih ṭha tein hlathlainak a tuah i a hmuhmi kha a van ṭialmi si. Cucu thawngpang ṭha ngaingai pakhat a si ti kha, ka ruah caah khan mu kan van hrawmh duhmi hna si le thawngpang dangdang ah, kan van lut hna lai i hika hin CPU, CPA timi, Mindat Kanpetlet lei i, ralkap ai fawtmi kan ti lai cu, ni khan cathanh an van chuahmi te kha, kan van zoh ta hna lai i, pakhatnak an van ṭialmi ah hin zeitindah an ṭial ti si ahcun, hihi June thla ni 4 ah khan mu cathanh an van chuahmi si. Tu, pakhatnak an van ṭialmi cu, Kawlrawn lei in a rak kaimi ralhrang pawl hi thazaang 200 hrawnghrang an si i, mah hna cu atu Chin Pyithu Tatmadaw timi CPA, Chin People Army timi le hawikom hna nih khan a si khawh chungin, an rak doh hna i an rak kham hna i cucu ṭha tein kan kham khawh hna. Atu tiang cu an kham khawh hna ti kha mu, cathanh an van chuahmi si, anmah nih official tein, thawngpang ṭha ngaingai si. Tanglei in thazaang a rak kaimi pawl cu kan kham khawh hna i kan doh khawh hna caah cunglei tu in voi ṭhual vanlawng in voi tampi, bom thlaknak, kahdohnak kha a tuah e ti kha a pakhatnak ah khan mu an ṭialmi kha a tawifiannak tein van ka chim ka duh. A sullam cu, kha Mindat lei, Kanpetlet lei lak ṭhan dingah ai thawhmi ralhrang, thazaang 200 hrawnghrang a simi kha. Kha kha i, Chin People Army timi cu, Matupi Mindat Kanpetlet lei i kha, ai fawtmi kha mu, mah pawl kha an si i. Mah pawl le, Mahamai Pupawng Ṭap Phoih Mia an ti i, Mahamai Pupawng Ṭap Phoih Mia hin AA zong na tel kho, na tel ko lai ti a zumh um ahcun, Kawlrawn hrawng kali, le Laitlang kiangkap hrawng i, ramri hrawnghrang i ti, cawlcangmi hriamtlai phu pawl zong kha zeimawzat cun tel kho men ti kha ruah khawh a si. A pahnihnak an van ṭialmi cu hi kahdohnak he pehtlai in ti, vai social media ah khan, thawngpang dik lo, cun, thawngpang a hmaan lomi pawl, mi nih chim porhmi pawl kha tampi, a kaimi kha kan hmu e an ti. Cucu a ṭialtu pawl cu fake account hiti bantuk ahodah a si ti theih lomi pawl nih khan an ṭialmi kha hmuh a si i, cu bantuk, thawngpang dik lo ṭialmi nih cun mipi kha, thinphannak, lungretheihnak a pek hna lawng si loin, a herh lomi buaibainak zong kha a chuahpi ti kha, a chuahpi timi kha kan hmu e an ti. Cucaah cun mipi hna nih hin, ṭuanvo ngeitu hna nih official tein thanhnak an ngeih lo, an ngeih lomi thawngpang pohpoh cu rak zum hna hlah u law ti kha a pahnihnak khan an ṭialmi si. A pathumnak ah khan, Chin Pyithu Asiyung timi CPU, CPA nih hin, kan mipi hna cun inn le lo, cun, kan pupa sin kan comi, kan ngeihmi mu, ram hei ti bantuk, dum hau lo hei ti bantuk pawl kha a si khawh chungin kan kilven lai i, atu bantukin kahdohnak a hong kaimi ralhrang pawl hihi, kan dohnak le kan khamnak zongah hin a lam kip in, i kan bawm cio hram uh ti kha cathanh an van chuahmi si. Hika zawn ah hin thil pahnih kan hmuh khawhmi cu a pakhatnak ah ralhrang 2000 reng, 2000 hrawnghrang a simi kha atu tiang cu, an kham khawh rih hna ti kha, a fiangmi si, thawngpang ṭha pakhat si. A pahnihnak tu ahcun, mi tampi nih an chimmi, vei kha mu, information, timi hi hika zawn ah hin anmah nih cu a si khawh chung an control, an thuh kan ti ko bu ah, social media chan a si i, biachawk vak hei ti bantuk biadik lo tete kha tampi a um ve tawn. Cu kong he pehtlai mipi nih khan mu, i zumh sual lo ding caah le ṭuanvo ngeitu nih, an thanhmi lawng kha zumh ding timi kha a biapi ngaingaimi si i, khoika paoh si ko, vawlei cung ah hin, a si dihmi si, US zong ah a si ko, khoika paoh ah hin social media chan a si tikah kan theih kan hngalh menmi kha a dik maw dik lo ti, hlathlai ta lem loin kan theih kan hngalh ning khan hei ṭial colh, hei phuat colh, a hmangmi minung tampi kan um. Social media cu ahohmanh nih control khawh kha a si lo caah kan theihmi kha, ahopaoh nih a duh ning khan a ṭial khawh, a phawt khawh, a tar khawh tikah khan, kan zei huha thei lomi, kan nu le kan pa hiti bantuk mu, cadang khi thawngpang dang a rel kho lomi hiti bantuk hna caah khan cun i zumh sual kha a rak fawi ngaingaimi thil pakhat a rak si i, hi bantuk zawn tete ah hin, aho cio paoh hi i ralrin kan hau timi kha hika zawn ah hin van langhter chih ka duhmi si. Le atu ah cun thawngpang dang ah kan van kal hna lai i, Zunthla ni 4 zinglei, tiam a si kha, mah ah khan, Tidim peng Laitui khuapawng ah CDF Hualngo ram le ZRA kha an kap e ti si. Khuami hna le a hmun i thawngpang theimi hna nih an chim ning ahcun ZRA kha zei kan ti la, a thi le hliam zong kha an tam ngai i, a thimi kha zeizat le a hliam zeizat ti cu chim khawh a si lo nain ZRA lei kha an fah deuh caah hnu an kir e ti si. Laitui khua hi Tidim in khi Rihkhawdar lei kalnak lampi cungah a ummi khua a si i, atu bantuk hika tiang ZRA nih an van rat i CDF Hualngo ram he kahdohnak ummi hi, a ruang um ko lai ti kha, cheukhat nih cun an chim. Cu a ruang um ko lai an timi cu, Rihkhawdar mu khika lei khi, vei nih ralhrang nih lak ṭhan khawhnak hnga ding caah, ZRA pawl hi hmaisuang ah a rak kalter hna a si lai ti kha tam deuh nih cun an zumhmi si. Nang zeitin na zumh mah kong he pehtlai in zei ruangah dah khi Rihkhawdar lei ZRA kha an kal mu? Cucu, an van chimmi kha nang na zum maw zum lo comment zongah khan van ṭial te lo. Cun, Khumi People Front, KPF timi nih Paletwa peng chung i khua pathum in mino 30 renglo kha an tlaih hna e ti si. An tlaihmi hna chungah hin kumtling zong an i tel, kumtling lo zong an i tel. Cucu zan ah khan, zan ṭim khuamang ah khan innkhat hnu innkhat in an kal le mino cazin an lak hna. Mino kha ummi kha an tlaih hna. Nan zam ahcun kan ra lai i nan nu le nan pa zong kan tlaih ṭhan hna lai ti kha, an hro hna ti si. Hi Khumi KPF pawl nih hin hi kan tlaih, mino kan tlaihmi hna hi AA zong nan chim hna lai lo, CNF CNA zong nan chim hna lai lo, CDF zong nan chim hna lai lo tiah, khuami kha an ti hna e ti si. An khuami zong an van ṭial ko nak khan, hika cu ka van chim lem lai lo, a rel kha har lam, a rel kai har ngai e. Cucaah cun, vei ah khika Paletwa a lei ummi cu, vei ah a phun kip in, a lam kip in an temtuar, zaangfak ngaingai an si. Hi Khumi People Front timi cu kan thei bal lo mah hlan ah khan cun atu a voikhatnak ka theih si e. Asinain ṭha tein ka van hlathlai tikah khan a 2025 chungah khan a rak dirmi a si e. Hriamtlai phu a thar a dirka te an si ti khawh a si. Le zapi sinah zeihmanh thanhnak le cawlcanghnak kha an langhtermi um rih lo. Le, political, nainganzi lei ah, a tlangtlatu, a hruaitu um ve. Tahchunhnak ah CNA cu CNF nih a hruai ti bantuk khan mu. Khumi People Front, Khumi People Front hi, ramkhel lei ah a tlaitu, a hruaitu cu, Khumi National Congress Party, ti a si tiah, hi thawngpang a ṭialtu nih khan cun a van ṭial chihmi kha hmuh khawh a si. Le zei bantuk hmailei zeitindah an cawlcang te lai, CNF CNA he maw, an na pehtlaih la maw, AA he maw na pehtlaih la maw, asiloah CPA, CPU he na pehtlaih la maw, si amah tein maw an dir te lai. Atu tiang cu mah cawlcang te khan ahohmanh theih huaha lo te khan an cawlcang pah i atu an chim ning si ah khan cun mino kha an tlaih thluahmah hna le, ralkap thazaang kha biatak tein ṭhawnter kha an i timh ve rua ti kha cheukhat nih cun an zumhmi pakhat a si. Thawngpang dang pakhat cu zeidah si kan ti si ahcun Thantlang ah ralhrang nih thazaang an chep ti si. Kan theih bantukin, Tonzang, Falam, atu, Tlangzar, Hakha an phan ṭhan kho ti. Le, Thantlang hi a biapi tuk in an chiah vemi si le, Thantlang han thazaang he chep, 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 chep in Thantlang in, Thantlang peng vialte khi uknak kha thok le tuah kha an duhmi a si. Cucaah cu atu khi Thantlang ah, thazaang an chep pah thluahmah cang. Cucu, thawngpang kan hlathlainak nih a chim ning ahcun, minung tampi cu, a chap rih, a voikhatnak ah hin cun mu, minung tam tuk kha a chap lem rih lo i, zeimawzat kha, motor pahnih pathum khan, a kuat a chap hna ti si. Ai, khika Thantlang khi, Chin ralkap hna nih, mipi ralkap hna nih an lak ṭhan sual lai ti zong kha a phang tuk i, mah hlan zongah, vai ah thih ri nun ri in an rak khammi le, an rak venmi kha a si ve. Atu zongah khin biatak tein Thantlang peng va control khawhnak ding, uknak va ser khawhnak ding caah Thantlang thazaang tampi chap i, a si khawh ahcun Thantlang mipi hmun kip kap a zammi hna zong kha Falam bantuk khan, kirter ṭhan, inn le lo zong remh ṭhan, ka tak a hlan bantuk a nungmi khuapi, siter ṭhan kha an a timhmi a si ti kha, upa cheukhat nih khan cun an chimmi si. Mahte zong kha van hrawmh chih hna ka duh ko. A donghnak bik ahcun RFA i a rak ṭuanmi, ahodah si kha, Khin Maung Su. RFA a rak ṭuanmi Khin Maung Su interview hna a tuah lengmangmi pa Khin Maung Su nih khan a ṭialmi te kha, ka hmuhmi te kha mu kan van hrawmh hna lai. Cucu AA kong he si. AA nih hin atu hi a rauh hlanah Yakhan ramkulh i khuapi a simi Sittwe khi an lak cang lai te. Atu khi Sittwe an naih thluahmah, a kiangkap sakhan fatete khi an lak pah thluahmah cang i, a rauh hlanah Sittwe khi an lak lai. Khi Sittwe an lak khawh si ahcun a dangdang zong khi pehtlai in an lak ṭhan lai te. Min Aung Hlaing India i a va tlawn i, he India cozah he bia, lungtho ngai, thatho ngai in bia an va i ruah lio ah khan AA nih cun ṭhutbu khan an rak nihsawh men ko e ti. A ruang cu Yakhan hi a zeiti hman in Min Aung Hlaing a la kho ṭhan ti lai lo, a control kho ṭhan ti lai lo. Cu ruangah hika ah Sittwe Seikan le, Kaladan project he ti bantuk pawl cu a zeiti hman in India nih nunter a duh si ahcun kanmah he AA he ai pehtlaih i AA he rian kan ṭuan ṭi hau ti kha AA nih cun fiang tuk in an theih i Min Aung Hlaing nih India a va tlawnmi kha a zeihmanh an hrik ta dah a thak lo e ti si. A ruang cu atu hi Sittwe an naih thluahmah i a rauh hlanah Sittwe an lak lai i a rauh hlanah Kawlram, ramkulh pine pasarih lakah, pine pasarih le tain pasarih lakah hin, Yakhan cu, a hmasa bik a luatmi, a zalenmi a si lai ti kha U Khin Maung Su nih khan a hmuh ning kha a chim. Cucu a si kho ngaingaimi thil a si. A zalenmi ramkulh, a zalenmi ramkulh lawng hmanh si lo, a zalenmi ram zong a si kho. Kawlram in ai ṭhen i independent tein a dirmi ram zong a si kho e, ti. Kan hnulei, Thumen interview an tuah lio ah a chimmi ah khan a bia kha a bia hlun kha mu van ngaih ṭhan tikah khan a rak chimmi cu Yakhan ramkulh hi a zalenmi si uh sih law, a pakhatnak bik Sittwe vanlawng karawn ah a rak ṭum dingmi vanlawng cu Beijing in a rak zuang lai, a rak ti bal cu. Chim duhmi cu, AA nih hin Yakhan ram hi la dih hna seh, asiloah a zalenmi ramkulh maw, a zalenmi ram maw va si hna seh law, a pakhatnak ah AA a pehtlaitu ding, asiloah AA he, rian a ṭuan ding tu, a rian tu ding cu China a si ti kha Thumen nih khan a rak chim chung ciami um. Cucaah atu dirhmun si ahcun AA cu, an khi kahdohnak kha an hlawhtling ngaingai. Teinak kan hmu thluahmah i a rauh hlanah, Yakhan ramkulh dihlak a la kho dingmi dirhmun an si ti kha U Khin Maung Su RFA i a rak ṭuanmi nih a ṭialmi te kha tutan ah hin van hrawmh chih hna ka duhmi si. Aw, mah vial kha van si seh law, Pathian a damnak kan pek si ahcun next video ah thawngpang dang he kan hrawm ṭhan hna lai kha. Tutan cu, bia pakhat te a donghnak bik ka van chim lai i, June thla ni 5, Kawlram lai cu tu June thla ni 5 si cu mu. June thla ni 5 hi The Chin Post i bia thawngpang a rak chim lengmang tu Salai Lian a chuah ni si. Ka birthday si le ka bia a rak ngaitu nan dihlak nih khan birthday lawmhnak ah khan comment kha rak ṭial cio uh sih law, subscribe zong kha tam chinchin in van ka tuah uh ti kha kum 37 ka si ve cang lai mu. Pathian zaangfahnak le dawtnak in kum 73 kum 7 ka tlinnak ka chuah ni June thla ni 5 a si. Ka bia a rak ngaimi le hi ka video a rak zohmi vialte nih birthday wish kha rak ka tuah ve cio law, subscribe zong kha rak ka tuah pah uh timi te kha tutan cu voi dang ah ka chim bal lomi ka chuah ni kan chimh hna si cu. Nan dihlak cung ka lawm, chun ṭha mang ṭha dih hna, next video na tong ṭhan hna lai.